Y awor cu un miembro a keda introduci na nos trafico, esaki ta trece cune algun regla nobo tambe cu tur automobilista mester tene bon cuenta cune. Den nos centro di ciudad awor nos ta haya hefboom y luznan cu antes no tawata tey, pero cu esencial of cu ta esencial pa controla e trafico. Reglanan ta encera ki ora mester duna e streetcar of si nos ke yama e tram preferencia. Y loke nos haci ayera ta habri Emmastraat, pasobra den Emmastraat tin un boom. Anto esey ta un parti cu mester tene hopi atencion cune, pasobra Emmastraat tabata cera pa basta tempo, ma ripara tok ayera cu hopi auto ta para links di e caminda. E autonan ey, mi ta suplica chauffeurnan pa no para eynan. E caya mester ta completamente habri pa e trafico por pasa, paso Emmastraat ta worde usa. Y biniendo bek, door cu tin un streetcar, nos a pone luznan di trafico. Despues ta haya luznan di trafico di dos luz, tin tambe di tres luz, ma e dos luz ta asina: ora e luz ta sende paga oranje, esey ta nifica e trafico por pasa. Nan mester pasa cu cautela si, nan mester slow down, duna e peaton preferencia, y manera e tram ta acercando, e luz ta cuminsa sende paga un tiki mas lihe, despues ta bay riba cora. Y manera e ta bayendo riba cora, e boom tambe ta bay baha, y esey ta nifica e tram ta pasando. Dus bo ta bay haya un borchi cu ta na tur full e Caya Betico Croes, tur e zijwegennan, dus e camindanan cu ta bin riba Caya Betico Croes tin borchinan y tambe tin luz cu unda e nos chauffeurnan mester paga bon tino, de slow down, duna preferencia na e peatonnan, y tambe e luz lo bira cora y un ora e tram of streetcar ta bay pasa. Mientras tanto, anochi nos por a nota cu e Emmastraat aki nan ta sera sin ningun aviso of notificacion pa e trafico cu no por sigui e caminda aki. Nos ta un tiki lamentabel pa esaki, mientras cu ayera tabatin inauguracion oficial di e reapertura di e caminda aki. Pero durante di e apertura oficial aki nan a keda parti tambe foyetonan cu reglanan basico cu un y tur mester tene bon cuenta cune. Tanto automobilista, peaton y usuarionan di e tram.